Ma juba teadsin, et me jääme aja hätta, seega ma tegin oma kokkuvõtte väga lühikese ja teen selle piltide kujul. Et kõik on juba räägitud ja need pildid, ma arvan, on heaks illustratsiooniks sellele. Et need on Taat ja Memm, ehk Leida ja Elmar, kes on Lauri ema ja isa, kes on olnud kogu meie suguseltsi nagu alustalaks ja kinduseks, kelle ümber kogu elu on keerelnud. Et suvitati Kolgal Pühajärve ääres. Ja siin on siis Memm ja Taat ja Lauri vanem vend. Ja kogu nende pere suvitas Pühajärve ääres ja hiljem saime ka meie sellest osa. Lauri hobid, siis ratsutamine ja suusatamine. Ja suusatamine siis hiljem rohkem ja saavutas ta ka kõrgeid kohti nii suusatamises kui ratsutamises Eesti meistrivõistlustel, mitmekordne Eesti meister. Ja see pilt on, vaadake, millega vanasti mäge sõideti, millised suusad, peaaegu nagu murdma suuskadega ja kui kõrge mägi, väga tublid. See on see kuulus orh. See on veel BMW. Okay. Aga Horhist on minul ka mälestus, et sellest, et meid viidi sinna vanade autode sellele, kui oli ekskursioon või see bronkäik, siis meie saime kaasa ja siis sõprade pulmades käidi ja tõesti need vanasid autosid remonditi ja mina sain kaasa ja mulle see väga meeldis. Siin on ema ja isa pulm. Ja see on pilt just sellest koos tegemisest. Et ei olnud ükskõik, kellel oli vaja maja ehitada või mida iganes teha, siis tuli sugukond kokku ja tegi selle ära. Mõeldi koos ja tehti koos palju tööd ja lapsed olid kaasas ja see oli kõik väga lõbus. Ja sellised nägid välja meie suved, see on üks väga tüüpiline pilt meie suvest, kui kõik jooksid ringi päevitusriietes, meid usaldati metsa hommikul ja siis pidime söögiks tagasi tulema. Me võisime konnata ja teha seal, mida iganes me tahtsime. Ja et usaldus lapsepõlves oli väga läbiv joon. Ja see on Toomase, vanema venna Toomase maja juures. Teine läbiv joon oli tõesti sõprade suvilate kõpitsemine, mida sai tehtud rohkelt ja kus me saime ka kaasas olla ja mis oli alati väga meeleolukas. See, ma arvan, on suttide, see on suttide maja katuse parandamine. Ja see on meie armas kopsu, mille kohta ma peaks ka ütlema, et kõigil lastel ei ole rõõmu ehitusobjektil üles kasvada, aga meil oli ja see oli väga tore ja sellest on väga palju kasu olnud. Ja kopsu on meil, siin on Taat ja isakaru valmivas kopsul. Iga-aastased uusaasta vastuvõtud toimusid siis vanaisa vanaema juures, kuhu tuli kogu sugukond kokku ja rääkis siis mis on juhtunud ja siis see etapp, et nüüd minge lapsed üles mängima, me räägime nüüd suurte juttu, kuulus alati selle juurde. Ja siin on üks meie perepilt sellelt samalt ürituselt. Ja isakaru, ta nagu ei olekski ära läinud, et ta on endiselt nii kohal ja ta on nii meie südametes, et aitäh, et sa olid nii tore isakaru. See oleks kõik ja poolt.